O hor jora o norok thana ma phai tamo case o tong sa do. Ang tini bai jongwi ma phaikha, bai hindi miya ani cherai, mane tuition o phaikha miya. 11 ta o bo nokni phaikha. Hwnkha hwnkhe phaikha hwnkhe gothona hwnkhe 11:30, 12 ni bisingo no wngwi thaka. Hwnkha hwnkhe bujakha ta bo. Bono kaisa borok eko Liza hinjaknai, Liza Debbarma. Bo bono ringwi tukha, ringwi tukha ta, ringwi tukha hwnkha hwnkhe tamjani hinwi nai thapra thap thap rwi paikha bo. Hwnkha hwnkhe thapra rwmani pore hwnkhe bono eko wngjakya wngwi nai romwi twlangwi gallery phasing twlang thaka bo. Tei puja bai olo khe tei bulaikha hwnkha hwnkhe eboni pore tei sabo sabo bono chwrai rok koi ek jona bo je hus tongphuru bo saka aboni pore hwnkhe bo emon je rwjakha, emon je rwjakha bo, bo lengwi thangkha. Ebor khe bo kunu phano se saimaliya, ekdum serious condition kwlai thangkha. Hwnkha hwnkhe sabo twlang twlangya chwng abo to miya to saisi maliya, hus kwrwi se sago. Erpore hwnkhe no chwng chwngno bo je hai wngkha hwnkhe bui se chwngno sao. Eko, "E nini bwsa hai hai Purnima Debbarma hai hai wngwi tongkha," hwnkhe bokhorok torwi thaka atomsa tamjani wngkha, hwnkha hwnkhe ang bo waisa lengtwi lengtwi wngwi sakha. Kirimani atomsa hai khe khnakha hwnkhe nwng khe bahai ma tongno ba, hwnkha hwnkhe ani bwsano ang hai khe khnakha hwnkhe ang bo kirima habwi thaka. Hwnkha hwnkhe is thangra ni hwnkhe bini babuno ang swkang ri rohorkha. Hwnkhe ang bo bwrwi bwsa kaisa ri rok kanani hwnkhe ang bo somoi nango le. Hwnkha hwnkhe bini babuno rohorkha hwnkhe bini babu eko phaikha. Phaikha hwnkhe bini babu bo ano phai nukha hwnkhe bwsano uanajakha. Kirima hapjagwi bo hwno ano nwng phaiya dati phaidi, dati phaidi, GB refer khaijak hinwi sao. Hwnkha hwnkhe hospital o rok twlangkha. Hwnkha hwnkhe chini oroni ang jokhon thangwi sogwi kha hwnkhe chini oroni o thana eko Bisramganj PS ni eko sir songno bo ang nugwi kha. O sir no chini eko twlango hospital o hai hinwi sir eko miya ta ang aswk hus todonto nai maliya. Hwnkha hwnkhe hus bo kwrwi ba sago bwsano hai khe nugwi. Hwnkha hwnkhe jokhon te refer khlaikha, hwnkha hwnkhe bo thangkha chwng refer. Ne gotona bo jaga wngkha bo? Gotna hwnkha hwnkhe phungo, morning o tabuk tamo hwnai 11 ta o borokni Prodip master, Prodip Dotto phu. Hwnkha hwnkhe bini tuition tongo. Hwnkha hwnkhe tuition o phai phuru. Hwnkhe bo tuition si ma habliya phu. Tuition hamna nai phuru bono gate ni si borok hai khe. Gothona wngmani thai boro thai gothona wngmani? Bisramganj. Bo bujakmani bo jaga bujak? Eko gate ni hoite no bujak hino o tuition gate, epore gallery o twlang kha ta. Bisramganj school mato? Hwnkhe school mato twlangwi nai emon je bono aswk khe bulai kha, bulai kha. Bo je hus tongsa sa hwnkhe bo sini bai o chwrai rok ni koi ek jona bumung saka. Hwnkha hwnkhe tai hwnkhe bono bui de tamo khlai kha, tamo ba khlai kha, kunu sai si maliya. Je bono bunai borok koi jona wngna? Sat jona borok. Sat jona borok abo to bumung to saka ani bwsa bo sini bai si tong hwnkhe borok o school o bo pori tongo. Main wngkha mane Liza bai Puja borok ringwi tukha, Liza bai Puja bo je somoi tuition o phaikha. Just 11 ta ni somoi o bo nokni nokhorkha, 11:30 ta o bo Prodip Dotto ni tuition gate bwskango bo thangkha. Thangmani pore bono o gate bwskango thangwi no Liza puila akramon khlaikha, thapra sotna rwkha, rwui boni collar o romwi twi phaikha. Tubui phai ordek ni simi hinkhe Puja bai Liza milogwi bono ground mato twi phaikha, Bisramganj ground mato. Tumani pore borokni loge teibo pach jon soho, total sat jon, ha, Anamika, Istha, hinkhe Payel, borok soho milogwi sat jon milogwi bono bukha. Je bono buphuru je video khlaikha, o video ni footage bo tongo. Chini aro video footage bo tongo. Video footage bo tongo, hinkhe chwng naikhe jara jara bunai, norok borokni sobi phano nai mano, chwng tini thana o phaimani karon wngkha, tini chini ani kwkwi bujakkha. Agami dino je tai khoroksa tuition o phai bujak glak, ba tai khoroksa je susto khle kaisani bwsano je private o ho hwnkhe bo je susto khle boni bwsani bagwi bai khe asa khlainai hino. School o jodi private o jodi tabukni je chwrai khonai rok jodi omo hai poristiti ongwi tongkhle bomo pho jodi sason khlaiya khle tini ani nini keboni bwsano surukha tonglak. Jemne bukha jemne behush wngkha bo Bisramganj emergency ni hoite GB porjonto thangkha bo. Tini bo thwi phano mankhamu. Bo jodi thwi thangkhle borokno chwng si sini kamo. Sini man to pore ni kok, borok borok swlamwi de rwma khamu. On bagwi chwng tini thana o phaikha susto todonto ni bagwi. Jara jara bono akromon khlaikha, jara jara bono haikle romwi twi dolboddo babe kaisa kisur gang haikle bono bukha bwrwi rok. Aswk bwrwi rok ni aswk sahos, mane Bisramganj ni i mato, i school ni, o tuition porinai Prodip Dotto noro jara phainai maximum borok saimano. Ba Korea Mura ni o bwrwi bwsa rok tini i Bisramganj ni mane hati bazar kanani je school ground tongnai, oro borok khoroksa nirdos Purnima Debbarma, buphang bo wngkha Gobindo Debbarma, ani mwnai kwlaio, bono je tini haikle satok petok khle bukha, bo je tini aswk jwngjalo kwlaikha, omoni chwng susto todonto naio, omoni bichar naio, omoni bagwino chwng tini thana o phaikha, chini oro pura medical report so chwng thana no rwkha, omoni pore bono je bukha, borok je video footage, omo bo tongo, borok je photo chwng bono identify khlaikha, omo bo tongo, Norok naikhe norokni through twi chwng kaisa mane nakarmung chwng sano. Chini PS ni thane bo, Bisramganj PS ni thane, plus chini i somajo jara tongnai, i Bisramganj school ni je master rok hoite je Bisramganj somaj ni jara jara tongnai manyo gunyo bekti rok, borok thane chwng joto mane nakar sano, jate ani kwkwi ni je gothona ba wngkha, amoni jate susto todonto wngthoi, chwng omono dabi khlaio tini ni i sanjao. Tam khaka je borok tam kok twi ne borok kok banglai ma khlai. Chwng jesuk saima mani mote Purnima osusto wngwi GB o thangmani pore tini chwng bono oro joban bondi nakha. Emon kunu kok Liza song bai kwrwi tongmani, ek loge tuition porio, borok no oro duita group hai tongmani pho. Duita group ni bisingwi borok bwrwi rok chwla rok mane bahai khe part part khe group khlaijak, o master omo chwng saimaya. Korea mura bwkhakni kaisa group, tengkle tai kaisa group. Karon oro jara private porinai Pradip Dotto ni oro borok duita group hai khe bakjagwi tongkha. Oro Purnima Debbarma ni kunu dai kwrwi, Purnima Debbarma oro kunu collection kwrwi. Kintu borok Purnima Debbarma no dosarop khlaiwi bono tuition gate ni hoite romwi twi je doloboddo babe waisa bukha bono. Bono je romwi talang phuru, aro ki aro master kwrwi ya, pori. Oro master kwrwi, bo gate bising se hammaliya, tuition porinani hamnani naiphuru o gothona. O gothona no khwnawi no thanani loge loge staff rok thangwi, constable rok thangwi bono Bisramganj ground hoite twi Bisramganj je emergency center oro twlangkha hospital o, emergency no hoite bono oro narwkliya, refer khlai rihokha pore Hapania, Hapania no hoite bono tei accordingly bono refer khlaikha GB o. GB ni hoite chwng tini FIR khainani bagwi miya pho jehetu khlai maliya, susto todonto ni bagwi chwng tini bono nogo twi boni joban bondi soho. Babu tam saka no? Thana babu saka je borok nainai, hwnkhe chwngbo ain ni thane chini je Bisramganj PS ni thane aswkno asa khlaio. I gothona jate susto todonto wngthoi, prottek jonni bwsa bwtwi rok jate bobishoto tai omo hai khe dukho kosto ta manthoi, prottek jonni buma bupha jate chwrai khonai no porinani bagwi rohor khlai jate susto feel khlai twi. Chwng jemo hai miya horo bugi twi hopung sapung bwsa bwtwi no thwinani chanani kirijagwi je boni je obostha no nugwi kaisa ang bai hisabe boni ama babu hisabe jesuk kosto mankha omo hai kosto tai borok manya twi. O chwrai rokni susto todonto chwng naio. Nwng bujaknaini emne tam kwlai? Ang bujaknaini boni dara kwlaio. Je bujaknaini mung tamo? Purnima Debbarma, buphani bumung Gobindo Debbarma, bumani bumung Kajoli Debbarma, ang wngkha Dharmendra Tripura. Bo bo class o pori tongmani? Bo class 11 o pori, boni 17 bosor si umor, aswk bo sok sikya kho umor rok. O somoi.